Tunsa hi melchihna ahitauvin, ni nunung teng hiche melchihna ahin juisah ding dan le hiche Bible gaothu a America panmun jong ihin hetdoh be diu ahi. Hiche video a hi Bible gaothu in America phatah a amin phah dan le hiche gam thupi tah hin ni nununga pan kidang da umtah ahin lah ding jong ijildoh dingu ahi, ana ve jing nalai un. America hi vannoi dinga kineppi um vah phatah bang ana hi jinge. Jalente gam, hangsante chenna gam kiti ana hi. Hitobang gam thahat tah le thuche tah chun phat jouse kichaina ding nikho in ipi ahin boldoh tadem? Thuphon lekhabu sung lut ngal utin, Bible gaothu in America thudol asei ho ve ngal ute. Achaichan ve dingin kigel masa in. Hiche gam thupi in chomkhat jou teng atohdoh ding ho nahetdoh thei a, lhepna napeldoh theina din. Tun Thuphon bung 13 a kimu sahem kidang nina thudol vekhom ute, ni nunung vannoi super power nina chu. Chuin sahem chomkhat ma leiset a kona ahungdoh kamun ahi. Ama chun kelngoi nou bangin aki ni aneiyin, chule dragon bang bangin thu aseiye. Hiche thanei kidang hi koi bah hitantem? Chang 10 a kon chun hiche sahem nina hi sahem masa gal hinga akikaimang jouva hung kilang ahi ti akimui. Chuti ahile sahem masa Pope chu gal hinga kikai a vannoiya aminthanna le athaneina alhaso chu iti chu hintem? Bible in hitin aseiye, lha 42 geiya thilbol dingin thahat thuneina apetauvin ahi. Hiche phat kipe hi kum 1798 a kichai ding ahi ti ahetauve. Ajeh chu Napoleon sepai General Berthier in Pope gal hinga akaimang chu Pope dinga thina khop hela lemna ahitai. Vannoi thusim isut le hiche phat tom hin Catholic houbung in atha le athuneina nasatah chu ana lhaso tai ti akimui. Ahile 1798 kum vela vannoiya thanei tah a hung kisepdoh gam um am? Tuhin Thuphon bu in sahem nina ati chu iseidoh thei diu ahitai. America hin hichea akihetna kisei ho abulhit soh in ahi. 1776 kum in Britain te khut a konin ajalen in, 1787 in Constitution ana kisutdoh un. Bill of Rights jong 1791 in ana boldoh un. 1798 vel in vang gamgin umtah khat a het in ana umtai. Hijeh a chu Bible in asei sahem nina akitopi ding hi America bou ahi. Bible in lenggam chomkhat leiset a kon ahungdoh kamui ati hi ipi atina mong hintem? Geldoh ding chu sahem masa chu twipi a kon hungdoh ahi ati. Bible gaothua twipi hin ipi avetsah hintem? Nangman namu twi tamtah, twi ho chu mite ho le mipi, chule namtin vaipi, chule paotin paotang ho ahiuve. Bible in gaothua twipi ati teng mihem tampi chenkhomna munpi, khopi atina ahi. Atahbeh ngon in sahem masa Pope chu Europe lailung tah hiche phat dinga vannoi khantouna munpi laitah a hung kondoh ahi. Alangkhat a sahem nina America chu twipi a kon hungdoh hilouvin leiset a pat hungdoh akitina ahi. Hichu mihem kititna chenna mun hilou tina ahi. America hung kipatdoh dan aseidoh chet in ahi. Bible in jong hiche kelngoi nou tobang sahem ki ni nei thudol aseiyin, ipi aseina mong hintem? Gaothu a saki hin lenggam ham, kivaihopna ham jong avetsah ahi. America kipat til chun kidang tah khat chu gamdang a kisei le kijakha lou beh, gamsung kivaihopna le houthu, civil le religion achom khen un ahi. Hijeh a chu sahem nina pa hi ki ni neiya kisei khelkhel ahi. America kivaipohna hi leng neilou, houbung a jong Pope umlou ahi. Hiche jalenna hin America hi vannoiya thanei pen le thuche pen gam asodoh tan ahi. Pathen amatah in hiche gamsung constitution le asunga jalen thei tampi umsahna din ana mapui e ti katahsan e. Ahin sopite ho, lungthim tah in sei inge. America chungchang Bible in asei hiche go chu ahipoi. Ahung kisei ding hin mi kadoh in lhan tin tijat jong tijat sah nalai inte. Ahin het jing ding chu Bible a kimu chu eiho a ding ahi. Bible a umlou le vang eiho a ding ahipoi. Sahem nina America chungchang abanban in simlhau hite. Ama chun kelngoi nou bangin ki ni aneiyin, dragon bangin thu aseiye. Dragon bangin thu aseiye kiti hi ipi tina hintem? America chun dragon banga iti asei thei hintem? Dragon chu koidang hilou, Satan amatah vetsah ahi ti iheuve. Satan in hunam le kichatsah mangcha in nungjui tampi akikholdoh tai. Jalenna, deilhen theina eipeuva hunam a bol ngailou Pathen hina toh kilebul jeng ahi. Hiche chang hin America hi mite jalensah gam apat hunam thagum a natonga hung kikhel ding ahi ti avetsah e. Chuti chun itoh hung bang tadem? Iti mongin America chun dragon bangin thu asei tadem? Asei ding dan alam li veu hite. Khatna, America in sahem masa banga thagum le thuneina khauhtah ahin man ding ahi. Ama chun sahem masapa thuneina jouse chu ama angsunga amangchan ahi. Sahem masa Roma Pope bang chun America in jong adeilhunsahna dia hunam le thuneina khauhtah amanchah ding ahi. Nina, America hin hiche sahem masapa chu vannoi ahousah ding ahi. Vannoi leiset le asunga cheng jouse thihela kisat kiledoh kit sahem masa chu ahousah tan ahi. Hiva chun leiset khumkhana dia thu hung um ding hi Pathen hou chungchang ahi ti imu thei uve. Hou le beh thu hiding tina ahi. Mi jousen thulhuhna kisem cheh ding ahi. Christa nung ajui diu ham ahilouva le Bible in Pope lalna Antichrist ati chu ajui joh dingu ham? Catholic houbung toh kipumkhatna ding dan ahin semdoh dingu, vannoiya hou khat ahin boldoh got dingu ahi. Christian dihtah ho chu boina sem jinga kingoh ding, chule Pathen thu anunnau chu gam le nam ngailu lou nahiuve ati dingu ahi. Hitobang Bible a gaothu ho hi hung lhung dinga lomlou tah toh kilou jongle Pathen thu athon ngaipoi. Bible a gaothu chesa ho jouse hi 100% kitoh chatchat in ana guilhung soh keiyin, min phah dingin Pope lalna hung khandoh ding thu, cholngah nikho kikhel ding thu, chule Daniel bung 2 a vannoi lenggam li ho khandohna le alhuhna kum 2500 masanga ana sei masa ho chengse jong hi ahung guilhung soh keiyin ahi. Pathen bouvin khonung khoma ding ahi, aman hitin asei, ahung guilhun tengle natahsan theina dinguva tua aguilhun masanga najah uva kasei masa dem ahi. Thumna, America in sahem masa Pope thaneina alim chu ahin semdoh ding ahi. Vannoi leiset chungcheng ho asuhlamvai ahi. Ama chun leiset chungcheng ho jah a chemjama kisat lim kiledoh kit sahem chu alim khat semun ati. Ahile America in hiche sahem lim chu iti asemdoh ding ham? Hiche lim chu ipi hung hiding ham ti ihetthem theina dingun, sahem masa Catholic houbung gamvaipoh kiloikhomna chu ivelvet u ngai ahi. Khanglui laiyin Catholic houbung in Europe gamsunga sorkar thaneina ho chutoh asepaite apangkhomun, ajona in houlama dan le mol ho juisah soh dingin athunei khum tan ahi. America in jong hitobang chat chu ahin velboldoh kit ding ahi. America gama atahsan pailha Protestant houbung hon gamsung sorkar thaneina amanchah a Pathen houna dan ahin semdoh ding ahi. Alungtup molsona dinga houbung le sorkar kipumkhatna chu sahem lim hung hiding ahi. Dan sema hunama mi Pathen housah ding kiti hi deilhen theina eipeu Pathen vaihomna toh akitoh lou seh hilouvin, igamsung u kibulphuna khompi khat, jalentah a Pathen hou theina eipeuva danpi chotphana ahi. Lina, America in mi thah theina thugah ahin sem ding ahi. Chule sahem lim chun thu asei theina dinga, chule chuche sahem lim chu ahou lou jouse akitha theina dinga, ama chun sahem lim sunga chu hinna hu akhum ding, hichan geiya chu thaneina kipea ahi. Hiche houthua dan kisem chu juisahna dinga America thaneina le mi thujo theina hung kibang ding ahi. Hitia chu lungthim kikhelsah thei Lhagao Theng natohna khela sorkar sepai police ho thaneina mangcha a Pathen hou ding dan ho ahin pohdoh uva, ajona le anunglou ho gotna chu thina chan gei hung lhung ding ahi. Achutile houthua dan chu ipi hung hiding ham? Mite chu ipi ahin bolsah ding ham? Chule ama chun alen aneo, ahao avai, chamlen le soh, hicheng jouse chu akhut jet lam u ahim, achal uva ahim a, melchihna chu aban neisah ahi. Houbung le gam kiloikhomna in pumkhatna ahin bolsah ding chu sahem melchihna neisah ding hi ahi. Sahem melchihna chungchanga hin Pathen in mihem khangthu sungsia hilchan asangpen le kinopen eipeuve. Koi hile sahem chule alim chu houva chibai boh a, chule achala ahim, akhutna ahim a, amelchihna kilah a um le, ama jong chun Pathen lunghanna khona le alunghanna lengpi ju ima toh hel lou hel gotsa kikoi chu adon tei ding ahi. Thahvet vangvei kit leu, hiche melchihna chu Pathen melchihna lhemchet chu ahi ti ihedoh thei uvin ahi. Pathen melchihna chu Bible in hitin asei, kacholngah nikho ho jabol un. Hiho chu keima le nangho kah a melchihna khat hiding. Chutia chu nanghon keima Pakai le na Pathen u kahi nahet ding u ahi. Cholngah ni hi Pathen thupeh 10 lah a alina ahi. Chule Pathen thil jouse sempa ahi hetna thupeh khat bou chu ahi. Hichu semtil a ana kiphutdoh ahitai, Judate um masang peh a chu. Chuin Pathen in ni sagi ni chu phatthei aboh in asutheng tan ahi. Ajeh chu, chuche nikhoa chu Pathen athilsem le athilbol anatoh jousea kicholdo a ahi. Bible a themgao thua jong chun Antichrist thaneina hichu Catholic houbung le gamsung sorkar kipumkhatna chun cholngah nikho khel ding ahin got ding ahi ati. Phat ho le dan ho khel ding ahin ngaito ding ahi. Pathen dan thu lah a phat kiphahna thupeh cholngah ni thupeh hi tunia Saturday kitia kona Sunday nikhoa Catholic houbung in Council of Laodicea AD 336 kuma chu ana khel ahitai. Ahimongin koiman Pathen danthu 10 khel theina ding tha aneipoi. Aman akamchang tah a ana seisa ahi. Kakitepna chu sukeh pong ting, chujongle kakam sunga sohsa jong khel kit ponge. Hiche cholngah ni kikhelna hi khang thusim bu a phatechan akijih lut in ahi. Catholic houbung in jong thet umtah a thilbol u lhangphong tah in a catechism uva aphongdoh in ahi. Thudoh, cholngah nikho itih ni ham? Donbutna, Saturday ni hi cholngah nikho ahi. Thudoh, ipi jeh a Saturday ni khel a Sunday ni init u ham? Donbutna, ajeh chu Catholic houbung in Council of Laodicea a chu jana neitah a akibolna chu Saturday ni a kona Sunday ni a kikhel ahitai. Catholic houbung in kathaneina melchihna hiche kakheldohna chu ahi tia hoitho tah a aseidoh kalval hi um ding ham? Houthu lama hiche anatoh hi ahoubung thaneina le thilbol theina kimelchihna chu ahi. Cholngah ni khel a Sunday ni kijabol hi sahem melchihna ahi. Hitia chu ahung um teng mihem ten Pathen thu sanga mihem thuhil chungnung joa koi ding thulhuhna akisem diu ahitai. Sahem melchihna chu koiman tuhin anei naipoi, ni nunung lam le bou akilah ding u ahi. Chuphat le chun Sunday nikho nit ding dan hung kisem a pumkhat a juisah hiding ahi. Tha ding thupeh thugahna ahung umdoh masanga, sum le pai kimanchahna kituh tangpehna mangcha a, Sunday dan juisahna thupeh kibol ding ahi. Chuche sahem melchihna amin chu ahilouleh amin number neilou chun, cho thei talou, joh thei talou ahi. Ahin lheplhah in um hih un. Sahem melchihna hi tahsa lam thila kimelchihna, barcode, tattoo ahilouleh Aadhaar, microchip kiti ho hi hilou hel ding ahi. Bible vang chun kicheh tah in asei e, melchihna hi mihem in thulhuhna abol a kona hiding ahi. Pathen in akhang khanga mihemte thu ahin tanlhahna bang banga thulhuhna hiding ahi. Melchihna chu iti kila ding ham? Koi hile sahem chule alim chu hova chibai boh a chule achal a ahim, akhut ahim a, amelchihna chu kilah a aum le atin ahi. Thuphon hi vetsahna dimset aumin, Bible ama le ama kilesah angai e. Ichal a hi se le pha hetna thulhuhna bol theina a kimang ahi. Pakai danthu chu nakama aum theina dinga, hiche hi nakhut chunga melchihna hiding, chule namit teni kikah a hetjingna hiding ahi. Ajeh chu Pakai in khut thahat tah a Egypt gama kona napuidoh ahi. Miten cholngah ni dihlou Sunday nit ding akilhen tengule sahem melchihna chu achal uva akilah dingu ahitai. Amaho lheplhah a um dingu ahitai. Chule khut hin natoh thilbol avetsah ahi. Ipi hijeng jongle nakhut in toh dinga ameiphah chan chu natha jesal tah in tongin. Sahem melchihna hi mi atamjo nungnung juiya, kisuhgentheina peldohna dinga Sunday ni chu atheng ahi tia pomchan chun akhut a akilah ding tina ahi. Hiche holoi hi cholngah ni dihlou tahsanna a chu kilhemlha ahipouvin, anatoh u chun sahem thuneina noiya akipehlut u avetsah ding ahi. Hitia chu sahem melchihna hi eima thulhuhna dungjuiya hiding ahi. America gam hi houbung le gam sorkar achom choma kivaipohna a kitungdoh gam khat hiya, hitobang dan ho ahin juisah ding hi ahithei ding thil hinam? Sopite ho, phat masa a anumsa thil ahitai. Sunday Blue Law kiti hi najah khah uvem? Sunday nikhoa ju joh, chule thil dangdang joh ding kiphal louna dan ana hi e. Hiche dan hi gam kivaipohna le hou lama aphatchomna anei cheh in ahi. Hiche dan ho hi tutua juisah a aumlou vangin, i sorkar u hin hou lam dan juisah theina dinga agong dan le akibol dan ana tundohsa ana hitai. Hiche Blue Law ho hin Pathen hou nikho dihlou avenbit seh hilouvin, gamsung danpi ho lah a khat abotse in, chule Pathen chondan deilhen theina toh jong akitoh pon ahi. Akhang khanga hi ihin vet le, sorkar le hou ahung kipunkhom teng japi kisuhgentheina le thisan sona ahin lhut nom jin ahi. Ahile Pope thuneina le America hin phat nununga kikhotjopna hattah semdoh theina ding tha le mi thujo theina aneina em? Hiche hi ginchat lel ding ahitapoi. Pope vaihomna hi vannoi pumpia jabol le deisah umna sangtah in ahung umdoh tan. Vannoi president ho le ja umtah hon leiset mun jousea konin sahem jabolna pe dingin ahung kijot lutlut jing uvin ahi. Thuphon bung 13 chang 3 a Bible gaothu hi imitmu uvin aguilhung jingin ahi. Thihela akisatna chu kiledoh ahitai. Chule vannoi pumpin kidangin amu uvin ajui tauve. Pope in houbung sunga kikhenna a alunggel kichehtah in aphongdoh tan. Kipumkhat ding adeisahna aseiye. Houbung sunga kikhenna hi angaimong ahi, alou theilou ahi kiti hi santhei dolin kagel poi. Ajeh chu kikhenna hin Christa tahsa asukha in vannoiya hettohsah dinga eikikounau asuhat mo in ahi. Athuseina a aboi hi Pope in kiloikhomna dihlou athusot hi ahi. Thutah panlouna, Pathen thu nitna jouse peilhah ding ngai ahin hisahna hi. America nana chu vannoiya thanei pen, vaihomna thuche pen ahitai. Agam sepai thunei khumsah theina thalhingset anei ahi. Adeh in Pope thaneina le tahsan dalha Protestant houbung ho jouse toh ahung kithukhat diu chu thanei tah hiding ahi. Sunday law iti hung umdoh ding ham chule iti juisah hung hiding ham? Bible in hung um ding ahi atinai. Ahin achet achai chan in vang aseisoh poi. Hijongle vannoi khantouna technology ho le thil hung lhung ho ivet teng ule ahung umdoh theina ding thil tamtah imudoh thei tauve. Vannoiya natna hung kitol ho, sum le pai dinmun setsona, terrorist mi buluna, nuclear settona thei ho, mihem se le pha hetna alhangpia akhehsuhna ho ham khat jeh a Pathen a kile kit theina ding tia gamsung dan hung umdoh maithei ahi. Cashless society, microchip le tukhanga technology chomchom ho hung kimangcha a, koi chun sorkar dan ajui lou ham ti het theina dinga hung kimang thei ahi. Avela ihet diu chu, hiche thil ho chu sahem melchihna hilou ding ahi. Pathen melchihna le sahem melchihna kilah ahi. Pathen cholngah ni dihtah chu nanol ding ham ti nathulhuh bolna a nakilah ding ahi. I atile ni nunung lheplhahna a Christian te lha thei diu ham? Bible in hitin asei e. Ijeh inem itile Christa lhem ho le themgao lhem ho hung sohdoh intin, melchihna loupi tahtah le mu kidang ahin vetsah dingu ahi. Ahithei le lhen chomte tah jeng jong ahin lheplhah dingu ahi. Diabol in bolmo kidang nasatah tah mangcha a Pathen mite tah jong lheplhah ding ahin got ding ahi. Bible in iti asei em, Pathen ngai in. Chuin ama chun melchihna thil nasatah tah abolin, miho mitmun vana kona leiya mei lhahsah geiyin abolin, chutia chu sahem mitmua chu melchihna tintang bolna dinga thahat ama chu kipea ahi. Hichea chu aman vannoi leiset chungcheng ho alhemlhan ahi. Hiche bolmo kidang hoa kiphotchenna le kisonna a ahin nei dingu, halna dihlou ahin tosot dingu, vannoi Pathen hou nikho dihlou nitsah dinga ahin no dingu ahi. Satan in mipi lheplhahna dinga bolmo kidang chomchom ahin manchah ding chu ipi pi ham? Hiti ho chu thilha ho lhagao ahiuvin, melchihna kidang dang vetsah ahiuve. Amaho chun ima jouse bolthei hatchungnung Pathen, nikho loupi chungnung nia galsat dinga vannoi leiset pumpia leng ho kikhopsah dinga amaho henga chu chia ahiuve. Hiche phatna chu thilha lhagao ho chun phul tah le kipei le vana atoh dingu ahi. Satan le avantil phul ho chu mi khat mel a ga kilah theina jong anei dingu ahi. Ami tahtah chu la hilou ding. Hichu thu kidang ahipoi, ajeh chu Satan amatah jengin jong avah avah vantil mel aput ji ahi. Mithi lha toh kihou theina ahilouleh thi nunga khohet theina thuhil hi ni nunga Satan lheplhahna nasapen khat ahi. Hiche thuhil chun thi nungin jong mihem lhagao ahingin kho hetheiyin aum nalai e ati. Hiche thilha thuhil hi Satan a kon ahi, Bible in hitobang chu ahil pon ahi. Bible in vang mithi chu athi tahtah ahi tin eihil uve. Michonpha athisa ho chu Jesu Christa ahung kit teng akaithouva tonsot hinkemlou apeh ding ahi ati. Thi nungin jong khohetna aum nalai e ti tahsan ho hi lhagao lamdang hon beitah in alhemlha thei uve. Hiche lhagao mithi ho banga hung kilang ji ho chu thilha Diabol le asolchah ho ahiuve. Amaho chu insung mi amollemsa ho le houbung lamkaija umtah mollemsa ho mela hung kilah dingu ahi. Pathen a kona thu kahin poh e ati dingu, Pathen in cholngah ni nit ding thupeh aum tapoi, akichai tai, nit angai tapoi ati dingu, Sunday nikho joh ja bol ding, nit ding ahin ti dingu ahi. Ajona le Satan in Pathen mite lheplhahna ding le suhmangna dinga bolmo bolthei jouse ahin bol ding ahi. Lheplhahna chungnung pen ahin bol ding, hichu Jesu mel bangtah a Satan hung kilah ding ahi. Bible in eihilchah uve. Chuteng le khat touvin najah uva, ven Christa hi koma aume, ahilouleh khu koma tijongle tahsan hih un. Ijeh inem itile Christa lhem ho le themgao lhem ho hung sohdoh untin, melchihna loupi tahtah le mu kidang ahin vetsah dingu ahi. Ahile, nang le kei in hitobang lheplhahna nasatah ho hi iti ipeldoh thei dingu ham? Amasapen in sopite ho, Pathen thu hi ihet u angaiye. Amahon dan thupeh le hettohsah thu dungjuiya aseilou le asung uva khovah umlou ahi. Hiche Bible chang hin ima jouse patep ding ti hi atahlange. Bible dungjuiya ahile kadeiye. Bible a umlou ahile keiya ding ahipoi. Hichu ahi ngaiye. Ni nununga Pathen miten Jesu ahung kit teng leiset tol hi atohkhah lou ding ahi ti ahet dingu ahi. Amavang vanlaijol a kimuto a kilamto ding joh ahiuve. Ni nununga Pathen mite chun Pathen danthu 10 hi tonsotna ahin, kikhel lou, khel theilou ahi ti ahet dingu ahi. Anina a, phat nukhah a hi venbitna ichan theina diuva, Pathen danthu 10 hi inun dingu. Hichea ni sagi nia cholngah ni thupeh jong hi init dingu ahi. Ni nununga Pathen mite kiseina hi kichentah in akipe e. Hichea hin Pathen thupeh ho le Jesu tahsan thu nit mitheng ho thohhat ji thu akilangin ahi. Apoimo pentah chu phat chaina a hi venbitna ichan theina dinga Jesu Christa toh kiguijop jinga um ding ahi. Chule niseh a ama ngailu ding le tahsan ding hi kipachuh jing ding ahi. Keima lengpi gui kahi, nangho abah nahiuve. Ama keiya uma, keima ama a kaum mi chu hagan aga ji. Ajeh chu kei louvin nanghon ima nabol thei pouve. Itao uva, Bible isim uva, Pathen thutah chu ijui uva, midang ho koma isei son teng ule, tonsot hinna lampi Christa toh kiguijopna khangtouva hat ding ahi. Satan le lhagao boh ho mipi lhemlha dinga chol louva na atoh jing laiya hi, Pathen le avan sepai janel cheng toh manlutah mi tampi huhhinga aumna dingin pontho tah in na atong jing uve. Pathen mite toh apangkhom un, vantil masa, vantil anina le athumna thupoh chu thikoncha vannoiya aseiphong nauva, amite thuphon chu van thahatna kemtheilou apen ahi. Pathen mite thupoh seiphong chu Pathen in thaneina apeh ding, vannoi pumpia gammei ka banga kitol ding ahi. Chule namtin jouse hetsahna dinga hiche gamsung thupha hi vannoi leiset pumpia kihil lhang ding ahi, chutah le kichai ding bou ahi. Phat kichai lam le mitin in thutah chu ahet ding ahitai. Chutia chu koiman koima a-oimo lou ding, chule kilep thei lou ding u ahitai. Pathen thutah, Pathen cholngah ni tonsotna um thutah chu vannoiya phondoh a um ding. Hiche thutah hekhalou lai Christian phatah ho henga jong phondoh hiding ahi. Tahbeh a seiyin tuhin jong alhung tan ahi. Satan lungsatna jouse chu Pathen thupeh nit mite chunga hung kibung lha ding ahi. Amaho chu boihoi, boina sem chule vannoiya boina jouse semdoh a kingoh ding ahiuve. Ina jil tah ma bangun, sum le pai khamtanga um ding, chuban le thina chan gei gihchahna um ding ahi. Hung hiti jeng jongle mihem khang thusima achungnung pen aphah laitah a chu Jesu Christa van mi jouse toh hung ding, aloupina a van thamjol vah emsoh ding ahi. Michonse ho thisoh hel diu, Pathen mite huhhinga um ding ahitauve. Sopite ho, tahsan um huhhinga um ho lah a chu nang jong napan thei ahi. Christa toh van thamjol a kilamto a, van gam a che dinga chu najao thei ahi. Chu muna tonsot hinna, tonsotna kipa thanop jingna, chule nopchomkimna chun nangma lem dingin nangah jinge. Sopite ho, thulhuhna ikisem cheh dingu ahi. Hoilang chu nakilhen ding ham? Hoilama chu nadin ding ham? Malaiya kiseiji thu loupi tah khat aume. Vannoiya akingaicha pen chu mi ngaichat hi ahi, itobang mi em? Chohdoh lou ding le johdoh lou ding mi. Ama hi nasunga kitahna le thudihna nei mi. Chonset chu amin tah a kou ding ginglou mi. Sahlam lhumlam koh thei heujang banga se le pha hetna lungthim kicheh neiya atoh ding kitah tah atong mi. Van jouse hung khi ding hijongle adih lama ding ding mi akingaichai. Phat chaina lama hi Pathen in hitobang numei le pasal ahol ahi. Kidouna nukhah pena dinga gotsa a um theina dinga ihinau umchan khanchan hi abanbana isah phat toutou dingu, Christa kipasah lou thil ho jouse ikilah mangsah dingu ahi. Eiho ding thutep aume, ahivangin ama ana sanga, ama mina tahsan chan chu Pathen chate ahi theina dingu thaneina apetai. Sopite ho, tunia Jesu nungjui dingin thulhuhna kisemin tin kahin teme. Ama panpina thumin lang athupeh ho ninin. Jesu nungjuiya athupeh nit ding kilhen jouse, nangho jalin Pathen kathangvah e. Leiset khang nunung pena um ihitauvin. Hiche thu hi vannoiya seiphong ahi angaiye. Christa a dinga manlutah lhagao huhdohna dingin nangin jong pan hinla dingin kahin teme. Achaina in hiche hi haimil hih in. Itahsan kipatna le kichaina Jesu lam chu ve jingin.